Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he efiafi ni. Vakai ki he ʻuluʻi ongoongo. Fakapapauʻi eni mei he sino ngāue fakatotolo fakafonua ʻa Nuʻusila ki he vai mo e ʻatimosifia, pe ko e NIWA, ko e pā ko ē moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai ko e fakatamaki lahi taha eni kuo lēkooti ʻi he ʻatimosifia. Holo lahi ʻa e fefakatauʻaki ʻo e Sāpate mo e tuʻuaki fakataukoloa meʻatokoni fakafoʻi he mītia fakasōsiale. Pea kole ʻa e pā tangata ke ʻi ai ha hala hola ke vave ange ʻa e fetukutuku he taimi hake ai ha peau kula. Toe ʻi ai mo e ngaahi ongoongo kehe pē ʻanai ange, ke vakai leva eni ke fakaikiiki. Kuo fakapapauʻi mei he sino ngāue fakatotolo fakafonua ʻa Nuʻusila ki he vai mo e ʻatimosifia pe ko e NIWA, ko e pā ʻa e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai ʻi Sānuali ʻo e taʻu ni, ko e fakatamaki lahi taha eni kuo malava ke lēkooti. Ko e hili eni e fakatotolo mo hono savea e natula ʻo e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, ko e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia mo Liliani Polutele. ʻI he lipooti ʻa e ngaahi kautaha mītia muli naʻe fakahā ai ʻe he NIWA, ʻa ia naʻa nau taki e fakatotolo fekauʻaki mo e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai. Mei he lipooti ko eni ʻoku hā ai, ko e mālohi e ngaahi nāunau naʻe puhiʻi hake ʻi he pā ʻa e moʻunga afi, ko e lahi taha ia ʻoku malava ke lēkooti ʻi he ngaahi fakatamaki ʻoku hoko, tupu mei he pā ʻo ha moʻunga afi, ʻo fakatatau ki he ngaahi lēkooti ʻo e ngaahi fakatamaki naʻe hoko ʻi he ngaahi taʻu ʻe 100 kuo maliu atu. ʻI he lipooti ʻa e NIWA, ko e mālohi e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, naʻe malava ke ne maumauʻi e ngaahi meʻa moʻui ʻa ia ʻoku nau nofo takatakai ʻi he moʻunga afi. Naʻe pehē ʻe he taki ʻo e polokalama fakatotolo ni, ko e mataotao ʻi he malaʻe ʻo e sioloki ko Kevin McKay, naʻe mahino ko e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, naʻe makehe ʻa hono natula, ʻo hangē ko e māʻolunga ʻo e efu mo e nāunau naʻe puhiʻi hake mei he moʻunga afi, pehē ki he efu ʻa ia naʻe lauʻi māhina ʻa ʻene nofo takatakai pē ʻi he ʻatimosifia. Lolotonga ʻa e fakatotolo naʻe maʻu ʻe he kau saienisi ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e lava, ko e efu mei he moʻunga afi pehē ki he kasa mei he moʻunga afi. Koeʻuhi ko e makehe ʻo e natula ʻo e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, kuo toki malava eni ʻe he kau saienisi ke nau vakai tonu ki he tuʻunga naʻe aʻu ki ai e kilisi tahi, tupu mei he mālohi ʻo e mofuike mei he pā ʻo e moʻunga afi. Ko e ivi mālohi naʻe tupu mei ai ʻa e pā ʻo e moʻunga afi, ʻa ia naʻe ongoʻi ʻe he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki pea mo māmani lahi. Ko e fakatotolo ni naʻe ngāue fakataha ai e kautaha ko e Nippon Foundation mo e NIWA, koeʻuhi ke nau vakai tonu ki he maumau naʻe hoko, pehē ki he natula ʻo e moʻunga afi. Naʻe hā ʻi he fakatotolo ko eni ʻa e tokanga lahi ki he tuʻu lavelaveili ʻa māmani ki he ngaahi taʻau mei he feliliuaki ʻo e ʻea, ʻo hangē ko e ʻāʻā ke māʻolunga e fukahi tahi, pehē ki he ngaahi matangi mālohi ʻa ia ʻoku ne fakamamafaʻi mei he fakatotolo ni ʻa e mahuʻinga ke maʻu ʻa e mahino fekauʻaki mo e fakatuʻutāmaki ʻo e ngaahi moʻunga afi ʻi kilisi tahi koeʻuhi ke lelei ange ai ʻa e tokateu ki he kahaʻu. Lolotonga ni naʻe hā ʻi he lipooti ʻa e Pangikē ʻa Māmani ʻi Fēpueli ʻo e taʻu ni, ko e mahuʻinga fakapaʻanga ki he ngaahi maumau naʻe hoko ʻi Tonga ni tupu mei he pā ʻa e moʻunga afi, ko e paʻanga ʻe 208 miliona, ʻa ia ʻoku fakafuofua ki he tola ʻAmelika ʻe 90.4 miliona. Ko e lolotonga ni ʻoku kei hoko atu pē ʻa e fakaakeake ʻa e fonua mei he fakaʻivaha naʻe hoko, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa hono langa ʻo e ngaahi fale nofoʻanga ki he kakai naʻe mātuʻaki maumauʻi mo haveki, ʻo kau ki ai e kāinga mei Mango, Kanokupolu, Fonoi, Nomuka mo ʻAtatā. ʻOku hohaʻa e kau polisi ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e felauʻaki ko ia ʻa e kakai Tonga ʻe niʻihi mo e kakai Haʻamoa he mītia fakasōsiale, tautefito ki he Facebook, ʻo aʻu ki he makuku ʻo ha niʻihi. Ko e tokanga he malava ke uesia ai ʻa e vā melino ko ia ʻa e ongo fonua. Malia Guttenbeil mo e fakaikiiki. Naʻe pehē ʻe he Tokoni Komisiona Polisi Tevita Vailea ʻoku nau ʻosi fakatokangaʻi ʻa e ngaahi lau lea ʻi he vā ʻo e kakai Tonga ʻe niʻihi mo e kakai Haʻamoa, hili ange e feʻauhi ʻakapulu liiki ʻa māmani. Pea ʻoku aʻu pē ʻo fakalalahi ki he makuku ʻo ha niʻihi ʻo tautefito eni ki he kakai ʻi tuʻapuleʻanga. Naʻe pehē ʻe Vailea ʻoku nau fakatokangaʻi ʻoku lahi ʻa e longoaʻa heni, pea kau ki ai mo e kakai Tonga ʻi Tonga ni ʻoku nau fakaʻaiʻai ʻa e kē ʻi he vā ʻo Tonga mo Haʻamoa, ka ʻoku totonu ke taʻofi eni. Naʻa ne kole ʻa e mahuʻinga ke fakapotopoto ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku tufaki holo koeʻuhi ko ha maumau ʻe hoko ʻi he vā fakamatakali ʻa Tonga mo Haʻamoa. Pehē ʻe he Tokoni Komisiona Polisi Tevita Vailea ʻoku hoko ʻa e ngaahi makuku mo e ngaahi felauʻaki ko eni ʻi he ʻinitaneti ke ne uesia ai ʻa e vā ʻi he anga ʻo e nofo. ʻIkai ngata ai ka ʻoku ne uesia mo e nofo uouangataha mo melino ʻi he vā ʻo e ongo fonua ni ʻi he Pasifiki, ʻa ē ʻoku ʻikai totonu ke hoko, koeʻuhi ko e ongo timi pē eni mei he Pasifiki, pea ʻoku fiemaʻu pē ke tauhi e melino koeʻuhi ko e anga e feohi ʻi fakakaungāmeʻa ʻi he kahaʻu. Naʻe pavaki ʻa e ngaahi felauʻaki ko eni hili ʻa e ʻulungia ʻa e timi Mate Maʻa Tonga ki he Toa Samoa ʻi he uike ʻe ua kuo maliu atu. Mo e tauʻaki fakamanamana e kau poupou ke fai ha makuku fakamatakali, koeʻuhi ko e taʻefiemālie ʻa e tokolahi ʻi he ola ʻo e vaʻinga. Naʻe hoko mai pē pea toe ikuna ʻa Haʻamoa ʻi he timi ʻa ʻIngilani ʻi he semifainolo, ʻo nau aʻu ai ki he fainolo mo ʻAositelēlia. Ka ʻi he mahino ʻa e ola ʻa e kai ʻi he tuʻunga ʻuluaki, ne kamata ai hono hake ʻa e ngaahi felauʻaki ʻi he vā ʻo Tonga mo Haʻamoa, ʻi he mahino ʻe ʻikai maʻu ʻe Haʻamoa ia ʻa e ipu ʻo e ʻakapulu liiki ʻa māmani, pea mei ai ʻa e ngaahi fakamatala tukuhifo mei Tonga ni ki Haʻamoa. Pea iku ʻo aʻu ki he ngaahi lea taʻetaau ʻi he mītia fakasōsiale. Ko e ngaahi felauʻaki ko eni ʻoku ʻikai ko e kakai Tonga pē ʻi Tonga ni, ka ʻoku kau ki ai mo e kakai Tonga nofo muli. ʻOku hola e fefakatauʻaki he ʻaho Sāpate ʻo fakatatau eni ki he lipooti ʻoku maʻu ʻe he Potungāue Polisi. ʻOku ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke toe ʻasi ha fakatau koloa pe tuʻuaki e fakatau koloa meʻatokoni ʻi he ʻaho Sāpate. Ko hono fakapapauʻi ʻe he Tokoni Komisiona Polisi Tevita Vailea ki he ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga ʻi he fakaʻekeʻeke makehe mo e faiongoongo ko ia ʻa e fale ni, Malia Guttenbeil. ʻI he fakamatala mei he Tokoni Komisiona Polisi Tevita Vailea, ko e tokolahi e kakai ʻoku nau kei fefakatauʻaki ʻi he ʻinitaneti ʻi he ʻaho Sāpate, ko e niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku ngofua pē ke toki tiliva atu ʻenau meʻatokoni ʻi he ʻaho Sāpate, hili ʻa hono totongi ʻi he ʻaho Tokonaki. Ka ʻoku pehē ʻe Vailea ʻoku hala ʻaupito ʻa e maʻu ko eni, koeʻuhi ʻoku tapui pē ʻa e fefakatauʻaki ʻi ha faʻahinga founga, kau ki ai ʻa hono toki tiliva mo maʻu atu ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e tokanga koeʻuhi ʻoku fiemaʻu pē ke tauhi ke molumalu ʻa e ʻaho Sāpate. Naʻa ne toe pehē ko e ʻaho Sāpate, ko e ngaahi falekai pē kuo ʻosi lēsisita, pea tali ʻe he lao ke nau fai fatongia. Kae kehe ʻoku kei tuku atu pē fakatokanga ki he niʻihi te nau maumauʻi ʻa e lao ki he ʻaho Sāpate, ko e hia ia, pea ʻe fakaʻilo kinautolu fakatatau ki he konisitūtone ʻa e fonua. ʻOku makatuʻunga mei heni e fakatokanga mamafa ko eni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau manako ke tuʻuaki fakatau atu ʻi he ʻaho Sāpate haʻanau koloa meʻatokoni pe ha faʻahinga koloa pē. Ko e maumau lao eni ʻa ia ʻoku ne maumauʻi ai e kupu 6 ʻo e lao konisitūtone ʻo Tonga, kae pehē ki he kupu 6 ʻo e lao ki he tauhi ʻo e maau ʻi he ngaahi feituʻu fakapuleʻanga. Ko e makeheʻanga eni ʻo e Tonga, ko e kei maʻumaʻuluta ʻa hono tauhi e molumalu ʻo e ʻaho Sāpate, ʻa ia ʻoku tuhuʻi tonu mai ʻi he lao ke kamata mei he taimi 12 tuʻuapō ʻo e Tokonaki ki he taimi 12 tuʻuapō ʻo e ʻaho Sāpate, ʻa hono tauhi e molumalu ʻo e Sāpate. Pea kuo pau ke tauhi ke māʻoniʻoni ʻa e ʻaho Sāpate ʻi Tonga. Kuo pau he ʻikai ha taha te ne fai ʻene fefakatauʻaki pe tefitoʻi ngāue maʻuʻanga moʻui pe ha faʻahinga ngāue fakapisinisi ʻi he ʻaho Sāpate tuku kehe ʻi hano fai ʻo fakatatau ki he lao. Ko e Sāpate ke tauhi ke malumalu, ʻa ia ko e ngaahi fiemaʻu vivili pē ʻoku fakaʻatā ʻo hangē ko e falemahaki, ʻapi polisi, ʻuhila, vai, mo e letiō mo e kautaha ʻa ia ko honau fatongia ʻoku mahuʻinga fau ki he fonua. Koeʻuhi ko e tuʻu teteki mo lavelaveili ʻaupito ʻa e nofo e kakai ko ia ʻo Pātangata, koeʻuhi ko ha ngaahi fakatamaki fakaenatula tautefito ki he hake ha peau kula, ʻoku nau kole ke ʻi ai ha hala hola makehe ke ngāueʻaki he taimi fakatamaki, ke toe lelei mo vave ange e taimi ʻoku fai ai ha fetukutuku fakavavevave ki loto fonua. Liliani Polutele mo e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia ki he houa ni. Naʻe pehē ʻe he sea ʻo e kōmiti fakakolo ʻo Pātangata, Mōsese Sikulu Mafi, ki he ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko e kole ki he puleʻanga mo e fonua, ʻenau fiemaʻu ke langa pe vaheʻi ha konga hala makehe ke ngāueʻaki ko ha hala hola ʻi he taimi ʻoku tuku atu ai e fakatokanga peau kula. Naʻa ne pehē ʻoku makatuʻunga eni mei he faingataʻa naʻa nau fehangahangai mo ia ʻi he ongo fakaʻevaha ne hoko ʻi Sānuali, pehē ki he fakatokanga peau kula ne hoko ʻi he māhina ni. Ka ko e tokanga, ke toe malu ange ʻa e moʻui ʻenau fānau mo e kolo fakalūkufua ka hoko ha fakatamaki he kahaʻu, tautefito ki he faʻahitaʻu afā ko eni. Ne pehē ʻe Mafi, ko e foʻi hala pē ʻe taha ofi ki tahi ʻoku ngāueʻaki ʻe he kakai ʻo Pātangata, ka ko e fakaʻamu ke ʻi ai ha hala hola ki loto Popua, ke hola ki ai ʻa e kakai ʻi he taimi ʻo ha peau kula. ʻI ai naʻe fai pē mo e kole kiate kinautolu koeʻuhi ko e taha pē hala puleʻanga. Pea ʻikai ke lava ke ʻi ai haʻamau hala hola ʻi mui ʻo kolosi ki Popua. Sio ki he ʻaho ko ē naʻe tō ai ko ē tsunami. Kiu ko ē ngaahi meʻalele he maʻu mai ko ē meʻa naʻe hoko naʻe liʻaki e ngaahi meʻalele kotoa ka nau hopo fua e fānau mo nau ngaahi meʻalele he Tonga. ʻOku ou tui kapau naʻe ua e hala ke nau ngāue pē ko e taha ko e hala ʻoku fakatuʻutāmaki he ko ē ʻoku tau potu ki he feituʻu haʻu ai tsunami. Ka ko e kole mo e fakaʻamu ke naʻa lava ke toe ha hala hola. Lolotonga eni ne fai e fetuʻutaki ʻa e ongoongo ni ki he ʻEiki Minisitā Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga, Sevenitini Toumoʻua, ki ha fakamaʻalaʻala fekauʻaki mo e kaveinga ni, ka naʻe ʻikai ha faingamālie. Ka ʻi ha fakaʻekeʻeke kimuʻa mo e Minisitā Paʻanga Mālōlō naʻa ne pehē ai, ko e taha ia ʻa e kaveinga ʻoku tokanga ki ai e puleʻanga, ke ʻi ai ha hala hola makehe koeʻuhi ko e fakaevaha ʻi Sānuali, naʻe fuʻu femoʻuekina ʻaupito e hala Taufaʻāhau ʻi he taimi naʻe tuku atu ai ʻa e fakatokanga pehē ki he fakahoko ko ia ʻo e fetukutuku. ʻOku kau e ʻēlia Pātangata ʻi he ʻēlia ʻoku māʻulalo pea ʻi he matāfanga, ʻa ē ʻoku tuʻu laveangofua ki ha taimi ʻe hake ai ha peau kula pe tahi lahi. ʻI he vakai ko ē ki he fakamuimuitaha e fakatotolo ki he mate ʻi Vavaʻu, kuo laka eni he toko 20 e kakai kuo fakaʻekeʻeke ʻe he kau polisi ʻi Vavaʻu ʻo fekauʻaki mo e maama naʻe hoko. Ko e maama ko eni naʻe kuo mole ai e moʻui ko ē ʻa e fefine ko Tuʻimalamoala ʻo Vavaʻu, ʻa ē naʻe hoko ai e maama ko eni he ʻaho 8 ʻo Nōvema ni. Ko e fakamuimuitaha e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngāue kau polisi mo Malia Gutenville. Kuo laka ʻi he toko 20 ʻa e tokolahi ʻo e kakai kuo fakaʻekeʻeke ʻe he kau polisi ʻi Vavaʻu ʻo fekauʻaki mo e tupuʻanga ʻo e maama ne hoko ki he fale nofoʻanga ʻo iku ke mālōlō ai ʻa Tuʻimalamoala ʻo Vavaʻu. Ne pehē ʻe Tēvita Vailea ki he ongoongo ko e lolotonga ni ʻoku kei hiki pē mo tānaki ʻa e fakamatala, pea koeʻuhi ko e pelepelengesi ʻo e kaveinga ni naʻe ʻikai ke toe tuku mai ha fakaikiiki. ʻOku mahino ʻoku teʻeki ke fakaʻilo ha taha fekauʻaki mo e maama ne hoko, ʻa ē ʻoku kole ai ʻe Vailea ki he kakai ʻo e fonua ke fakapotopoto ʻi he ngaahi fakamatala mo e tukuakiʻi ʻoku tufaki holo, ʻo tautefito ki he mītia fakasōsiale he ʻoku kei fai ʻa e fakatotolo. Ko e kaveinga ni foki ʻoku lahi ʻa hono tālangaʻi ʻi he mītia fakasōsiale, ʻo kau ki he ngaahi vitiō ki he maama ne hoko. ʻA ia naʻe pehē ʻe Vailea ʻoku kau ia ʻi heʻenau ngāue ʻoku lolotonga ʻoku fai, ka ʻoku ne kole ki he kakai ke tukuange ke nau fai honau fatongia, pea ka ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu ha faʻahinga fakamatala ʻe tokoni pea ke fetuʻutaki ki he ʻapi polisi ofi taha. Ko e toe fakatotoloʻi eni ʻe he kau polisi ʻa e tupuʻanga e mālōlō ʻa e pekia hili ha kole ʻa e fāmili ke toe vakaiʻi ange ʻa e ʻātakai ʻo e meʻa ne hoko, pea ke maʻu ʻa e fakamaau totonu ki he mālōlō ʻa Moala. Ko e fakatotolo makehe ko eni ʻoku lolotonga ʻi Vavaʻu ai ʻa e kau polisi mei Tongatapu ni pehē ki he kau mataotao mei tuʻapuleʻanga. ʻE hokohoko atu pē ʻa hono muimuiʻi ʻo e kaveinga ni ʻe he vaʻa ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga. Ko e ʻū ongoongo fakalotofonua pē ia, malaʻe ʻo e sipoti ʻoku tau hoko atu ki ai mo Vahefonua Tupola ai pē. Mālō e lelei, mālō e lava mai ki hotau fale koloa PTH. Mālō e tau kei feʻao mai, ko e vakai ki he malaʻe ʻo e sipoti. ʻI he netipolo ʻoku fakafiefia ki he pule ʻo e kautaha netipolo ʻa Tonga, Sālote Sisifā, ʻa e tuʻunga māʻolunga kuo aʻu ki ai ʻa Tonga ni ʻi he sipoti netipolo ʻi māmani. Ko e hili ʻene fokotuʻu lekooti foʻou ʻa e timi Tala ʻi he fakahokohoko e ngaahi timi tuʻukimuʻa taha ʻe 10 ʻi he sipoti netipolo ʻi māmani. Pehē ʻe he pule lahi ʻo e kautaha netipolo ʻa Tonga, Sālote Sisifā, naʻe taʻeʻamanekina e ola ʻo e lavameʻa ʻa e fānau ʻi he timi, ka ʻoku hoko ia ko ha fakalotolahi ki he fonua ʻi he malaʻe ʻo e sipoti netipolo. Ko e makamaile eni ʻa e aʻu ʻa Tonga ni ʻo kau he ngaahi fonua ʻe 11 ʻi he sipoti ko eni, hili ia ʻa e ʻasi māmālie hake ʻa Tonga ni ʻi he sipoti ko eni ʻi he taʻu ni. Ko e ongoongo fakafiefia eni ki he kautaha netipolo ʻa Tonga, pea ki he Tonga kotoa, kae tautautefito ki he maʻimoa ko eni ʻa e Tala, ʻa e Taʻahine Kuini, pea mo e Tonga kotoa, koeʻuhi ʻoku tau maʻu e ongoongo ko ē he pongipongi ni kuo aʻu ʻa Tonga ki he tuʻunga ko e fika valu ʻi he fakahokohoko ko ē ngaahi fonua tuʻukimuʻa he netipolo. Pea ʻoku ou tui ʻoku ongoʻi tatau ʻa e Tonga kotoa ko e ongo ʻo e fiefia. Naʻe taʻeʻamanekina, koeʻuhi naʻa tau pehē ko e hiva, ko e lelei taha ia, pea te tau hū ʻaki pē ʻa e fika hiva ki he ipu ko ena ʻa māmani he taʻu foʻou. Ka kuo toe fai ʻa e re-rank ko ia ʻa e kautaha netipolo ʻa māmani, ʻo tuku mai e ola ko eni ʻoku tau aʻu ki he tuʻunga ko e fika valu, ko e ola fakafiefia ʻaupito. Ko e ngaahi fonua ʻe 10 ko eni ʻoku taki ai ʻa ʻAositelēlia, fika ua ʻa Nuʻusila, fika tolu ʻa ʻIngilani, fika fā ʻa Jamaika, fika nima ʻa ʻAfilika Tonga, fika ono ʻa Malawi, fika fitu ʻa ʻUkanda, fika valu leva ʻa Tonga ni, pea Uēlesi ʻi he fika hiva, kae fika 10 ʻa Sikotilani. ʻI he fakamatala kuo tuku mai mei he kautaha netipolo ʻa māmani, ʻoku kau ʻa Tonga ni he ngaahi timi kuo ʻosi foʻou hake he fakahokohoko ko eni he taʻu ni, pea ʻoku ʻi ai ʻenau tui ʻe hoko eni ko e pole ki he ngaahi fonua hau ʻo māmani ʻi he netipolo. Lalahi ʻe tolu, ʻa ia ʻi Maʻasi naʻa mou meaʻi, naʻe fakahoko ai ʻa e Rugby Pacific Series ko ē ʻi ʻAositelēlia, pea naʻe ikuna ai ʻa Tonga undefeated, ʻa ia naʻa ne ikunaʻi kotoa ʻene ngaahi vaʻinga ko ia, pea tau toe ikunaʻi pē ʻa e fainolo. Naʻa tau haʻu leva mei ai ki he qualifiers ko ē ʻa Oceania ki he Ipu ʻa Māmani ʻi Siulai. Naʻe vaʻingaʻi ai ʻe Tonga ngaahi vaʻinga ko ia, naʻa tau toe ʻosi undefeated pē ʻi he feʻauhi ko ia ʻi Siulai. Naʻa tau toki sītuʻa atu ki he vaʻinga ko ē naʻa mau lele ki ai ʻi Sunshine Coast ʻi ʻAositelēlia. Naʻe toe ikuna pē Tonga feʻauhi ko ia undefeated. ʻA ia ko e ngaahi tuʻunga māʻolunga ko eni kuo aʻusia he tala, ʻoku ne ʻomai ai ʻa e ola ko eni kuo tau aʻu ai ki he fika valu ko ia e fakahokohoko ʻo e ngaahi fonua tuʻukimuʻa he netipolo ʻa māmani. Lolotonga ni kuo toe fakahingoa mo e faiako e timi netipolo ʻa e tala, Shark Pori-Mackay Simpson, ko e faiako netipolo lelei taha ia ʻi he ouau foaki pale ʻa Nuʻusila, ko e Taranaki Sports Award 2022. Ko ia ko e ʻaho ko ē naʻa tau fainolo ai ko ē ʻa Tonga pea mo Haʻamoa ʻi he feʻauhi ko ia ʻi he Sunshine Coast ʻi ʻAositelēlia, naʻa mau maʻu e fetuʻutaki pea mei Nuʻusila ko e fiemaʻu ke ʻoange ha reference mei Tonga ni ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau head coach Shark Pori-Mackay Simpson, ʻoku nau fokotuʻu ke kau ʻi he niʻihi ko ia ʻe fili mei ai ʻa e Coach of the Year, pe ko e faiako lelei taha ia e taʻu. Pea naʻe ʻoatu leva e tohi poupou mei Tonga ni, e finemotuʻa ni, fakafofongaʻi atu e kautaha netipolo ʻa Tonga pea mo e fonua ʻi heʻetau poupou ko ia ki he ngāue kuo fakahoko ʻe Shark. Fakafiefia lahi koeʻuhi ko e Falaite uike kuo ʻosi, naʻe fai ai hono tuku mai ʻo e ola ko eni, pea kuo ikuna ai heʻetau faiako head coach ko ia ʻa e tala, Shark Pori-Mackay Simpson, ʻa e Coach of the Year. Ko e timi netipolo foki ʻa e tala, ko e maʻimoa ia e toa ko Hangai Tokelau, ʻoku ne lolotonga pukepuke ʻa e hau e netipolo ʻi he Pasifiki. ʻOku ʻamanaki ke folau mai e timi ʻa e tala ki Tonga ni ʻi he uike kahaʻu, pea kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi polokalama kuo fokotuʻutuʻu ki ai. Ko e netipolo ia, ka ko e vakai ki he sipoti henipolo, ʻoku ʻikai ke tōmui ke vakaiʻi ʻe Tonga ni e ngaahi sipoti foʻou kuo kamata ke hā mai hono manakoa ʻi he Pasifiki, kae pehē ki māmani ʻi he malaʻe ʻo e tāpulu, ka ʻi he ngāueʻaki ʻo e nima, pe ko e ʻoku ʻiloa ko e handball. Ko e fakaʻamu ia e kautaha henipolo ʻa Tonga ni ʻi hono kamataʻi ʻi he fakaʻosinga e uike ʻa hono ʻuluaki fakahoko kakato e sipoti ko eni ʻi hotau fonua. Ko e konga ia hono fakaʻaiʻai ʻa hotau kakai ke tautefito ki he toʻutupu e fonua, ke nau ʻahiʻahiʻi ʻa hono fakahoko e sipoti ko eni naʻa hoko ko ha maʻuʻanga moʻui. ʻI heʻene pehē, ko e polokalama vaʻinga henipolo he fakaʻosinga ʻo e uike ni feʻauhi ai e timi henipolo fakafonua Sihifo he taʻu 18 mo e taʻu 20, Kena Fepolepolei, ʻa ia ko e konga pē ia hono vakaiʻi ʻa e tuʻunga mo e taukei ʻo ʻena vaʻinga, ʻi he teuteu ko ē ke nau folau atu ki he ʻOtu Motu Kuki he māhina ka tuʻu ki he feʻauhi lahi ʻa e ipu ʻo e henipolo maʻa e ʻOsēnia. ʻI he fakaʻekeʻeke ʻa e ongoongo ʻa e Letiō Tonga mo e faiako henipolo ʻa Tonga ni ko Saoa Moharem, ko e faingamālie lelei eni maʻa e hako tupu e fonua, ʻa ia kuo ne fakatokangaʻi ai e hikihiki tō ki ʻolunga he tuʻunga lelei e vaʻinga henipolo ʻa e niʻihi kuo nau kau atu ki he sipoti ko eni, ʻo tautefito ki he niʻihi ʻoku nau fakatou vaʻinga ʻi he sipoti ni mo e sipoti volipolo. Lolotonga ia, ko e taha e fakaʻamu e kautaha henipolo ʻa Tonga ni ko hono fakaʻaiʻai ʻa e manakoa e sipoti ko eni, fakataha mo hono ʻiloʻi he toʻutupu e fonua ʻoku ʻi ai e sipoti pehē ni ʻi Tonga ni. ʻI heʻene pehē, ne fakahā ʻe he palesiteni ʻo e sipoti henipolo ʻa Tonga ni, Takitoa Taumoepeau, ʻoku nau feinga he lolotonga ni ke fakahū e faʻahinga sipoti ko eni ki he ngaahi ʻapiako, ʻo tatau pē ʻi he ako lautohi siʻi mo e ako kolisi, kae pehē ki he polokalama sipoti ʻoku tataki he vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. ʻOku ʻi ai leva mo hono uki e toʻutupu ki he sipoti ko eni, ʻa ia ne fakahā ʻe he tamaioʻeiki ʻoku ne kau he timi henipolo fakafonua ʻa Tonga ni ʻene fiefia ʻi he kau ki he sipoti ni. Ko e fakamatala eni ʻa Hala Tuituiamaʻu ki he ongoongo ʻa e Letiō Tonga. ʻO ko e ongo leva naʻa maʻu he vaʻinga ʻaho ni naʻe moʻoni naʻa mau lutaki pē he fiefia kātoa pē. Ka naʻe hoko ha meʻa ke ne hanga ʻo uingaki mai e hako tupu e fonua, ko e sio ko e vaʻinga ko e toki fokotuʻu foki ʻi Tonga ni. Pea ko e fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi e faingamālie ʻoku tau maʻu meʻa ko. Naʻa mau fai e vaʻinga ʻaho ni ko e uingaki mai pē tamaiki e toʻutupu meʻa. Ngā ko e ʻakapulu pē maʻu faingamālie ko e hangē ko e soka meʻa. Maʻu pē faingamālie he keimi ko eni. Ko Ko e taimi ko ē naʻa mau kamata mai ai naʻe kei lahi pē ʻemau veuveu meʻa, ka naʻa mau fakahoko he vaʻinga ʻaho ni, ko ʻemau kamata ke mau hanga ʻo fakahoʻata mai e foʻi founga totonu ko ē vaʻinga meʻa. Ka ʻoku teʻeki pē ke mau aʻu ki he fuʻu tuʻunga fiemaʻu, fai maʻu ko ē vaʻinga meʻa he. ʻA ia ko ʻemau meʻa ʻoku fai ko ʻemau feinga pē ke mau toe tātānaki pē ke mau maʻu e foʻi founga totonu ko ē vaʻinga ʻo nau fakahoko meʻa. Ko Maʻu foki ʻa e taha e kapiteni ʻo e ngaahi timi fakafonua ʻo e henipolo, ʻa ia naʻa ne fakamatala ai ki he teuteu ʻoku nau fakahoko ki he Ipu ʻo e Pasifiki he henipolo, ʻe fakahoko ia ʻi he māhina ka tuʻu. Ko ena pē foʻi kaveinga naʻa fokotuʻu ko e kau fakataha pē mo e loto fiefia. Ka naʻe pē foʻi kāpasa folau naʻa fokotuʻutuʻu ʻi he hanga ʻemau feohi ko e ngaahi ko e haka ko e tuʻu holo ke mau laka, mau hala ko e hā pē tohi ʻa Kolose, vahe 3 veesi 23. ʻOku ʻilonga meʻa te mou fai, mou ngāue ki he ʻEiki ke kakai. Ka fakataha mo e Saame 34 veesi 8, ko e 2 Tīmote 4 veesi 3. ʻA ia ko e ngaahi kāpasa folau pē naʻe fai talanoa ki ai, ngaahi ko e hoko ko ha poupou ki he tamaiki mo e meʻa ke teuteu ke folau atu ki Cook Island. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻa e kau faiako ʻoku fakalotolahi mai kiate kimautolu, ko e fiemaʻu pē ke mau loto lelei, loto taha, ʻai ke ʻoua te mau nofo fekeʻikeʻi, meʻa ko e meʻa mahuʻinga pē ia mautolu ke fai taha meʻa ke ngaahi ko e Tonga pē kitautolu, ko e fiemaʻu pē ke tau nofo fiefia, ʻoua te tau nofo fekeʻikeʻi, ko e toki hangē ko ʻemau founga vaʻinga meʻa, ʻoku fiemaʻu pē ke mau vaʻinga fakalelei pē ʻiate kimautolu pē. Pea ʻoku fakalotolahi pē ki he toʻutupu, ko e kau eni he sipoti lelei, ke nau kau mai ki hono tekiʻaki ʻetau fonua. Ko e ʻakapulu mo e soka te ne lava tekiʻaki ʻetau fonua. Lahi e ngaahi kemi kehekehe, hangē ko eni. Ka ko e fakalotolahi pē ki he hako tupu e fonua, ko e kau mo e kemi ko eni he kemi lelei ʻaupito ki he kumi maʻuʻanga moʻui e fāmili, meʻa, mo e hako tupu e fonua. Kae kehe, ʻoku teuteu atu he lolotonga ni ʻa e ngaahi timi henipolo fakafonua ʻe ua maʻa e fānau tangata, pea taha maʻa e fānau fefine ke nau kau atu ki he feohi ipu ʻo ʻOsēnia, ʻi he sipoti ko eni ʻa ia ʻe fakahoko ʻi he ʻotu motu Kuki ʻi he māhina ka tuʻu. Ko e sipoti pē ia ki he efiafi ni, ʻoatu foki ia makatuʻunga he angalelei ʻa e kautaha ʻa e Pacific Timber and Hardware. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. Te u vakai muʻa ki he ngaahi talanoa lalahi ʻo e ʻaho. Fakapapauʻi eni mei he sino ngāue fakatotolo fakafonua ʻa Nuʻusila ki he vai mo e ʻatimosifia pe ko e NIWA, ko e pā e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, ko e fakatamaki lahi taha eni ʻoku hoko he ʻatimosifia kuo lekooti. Holo lahi e ngaahi fefakatauʻaki ko ē he ʻaho Sāpate mo e tuʻuaki koloa fakafou he mītia fakasōsiale. Pea kole ʻa Pātangata ke ʻi ai ha hala hola ke vave ange e fetukutuku he taimi ʻe hake ai ha peau kula. Ko e kakato pē hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae maʻu foki ʻa e Televīsone Tonga ki he houa ni, mo e fakaʻamu naʻa ʻoku tonu atu ia ki he loto fale kotoa pē. Ki haʻo ongoongo, fetuʻutaki mai ki he telefoni ko e 23556. Fakamālō atu pē ki he taukei feʻao mai, ka mou meʻa.